I ni ddim yn y gorllewin, I ni ddim yn y dwyrain, I ni kind of yn y de, ond I ddim really yn y gogledd, I ni reit yn y canol. Sir Gar, Calon Cymru. Heledd Watkins ydw I, o'r band HMS Morris, a ni yn Llanymddyfri ar ddiwrnod crispy, heilog braf. Mae yna lot o bobl creadigol wedi dod mas o Sir Gyfyrddin, gan gynnwys Eira Childs, Adwai, Wyn Jones, rugby player Cymru. A fi'n credu bod y bobl creadigol yn dod mas o Sir Gyfyrddin achos bod dim llwyth i'n neud, ond hefyd mae'n le prydferth iawn, so mae yna lot o bethau I siarad amdano. Dyma ni ar bwys ffrind gore Llywelyn a Griffydd Bychan, neu pan mae rai pobl yn Llanymddyfri yn gael fe, daeth feud y ddaeth Harry Pedwerydd trwy Llanymddyfri yn chwilio am Owen Glyndŵr a nath y boen Llywelyn a Griffydd Bychan. Nath e arwen Harry Pedwerydd ar drip I ganol y mynyddoedd am 34 diwrnod a colli fe jyst yn mwyn fel bod e ddim yn ffindo Owen Glyndŵr. Yr anu sens, siwr o fod. Ond achos ni, Harry'n grac, gath ei ladd, gath ei hongian, reif yn hyn. Fi'n credu bod byw yn Llanymddyfri wedi helpu fi droi mas fel person eitha grounded and rounded, achos mae Llanymddyfri yn gyfuniad perffaith o ffermwyr a hippies, a fi rhywle yn y canol. Tu ôl I fi, castell Llanymddyfri gath ei adeiladu yn y flwyddyn 1110 gan y Normaniaid, ond yn fuan iawn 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 wedi hynny. Nath y Cymru gymryd e drosto. Yn wedyn, ar ôl ni, nath rhywun arall dod o Cymru drosto eto, wedyn doth y Cymru nôl o Cymru drosto eto, a wedyn nath rhywun arall o Cymru drosto eto. A achos ni, mae'n awr yn edrych fel hyn. Hi, she's okay. Newydd fas o mam ar y stryd, achos fy Llanymddyfri yn lle bach iawn iawn, a ddi wedi bod I brynu golwg a I brynu plug i'r bathroom. Bob blwyddyn fan hyn, oedd cystadleuaeth Town Crier, so o'n i'n cael gwisgo mewn het trwy chornel gyda ffyr trim, a sgweiddi ar bab. Oedd yn gred. So dyna llwyfan bach fan hyn, gyda massive PA system. O, a nhw'n rhoi fel stand, so o'n i'n gallu codi lan yn uchel, o'n i'n cael, oh yeah, oh yeah. Fy ni, Capel Salem. Fy nyn is I Ysgol Sul trwy fy mywyd, nes bod fi'n gadael I fyny coleg. Bob doleg, nes I chwarae naillai bugel neu tri gwrdd oeth. Hyn o'r pan o'n i'n 18. Amser da, bydd y chwaer briodi yma, diwedd mis Awst, lyflu. Cyl fi, mae'r Greyhound Inn, neu fel o'n i'n gael efo The Dogs. Nalu, o'n i'n mynd I yfed bob nhw sadwn cyn rhedeg lawr I Clwb Rygbi Llanymddyfri I gael disgo diwedd noson. A fi ar fi'n mynd â chi Clwb Rygbi Llanymddyfri. Tych mas. Fan hyn, bob nos farcher, o'n i ar fy dod I gael gwersi dawnsio llinell. Mwya. Na, sio ti fi wedi troi mas fel dawnsfraig o fri yn fy hunaint. Hefyd, Clwb Rygbi Llanymddyfri yn enwog achos bod un o chwaraewyr goreg tîm Rygbi Cymru wedi dechrau fan hyn, sef Wyn Jones, rhif un, aka Sausage. A ni hefyd yn ysgol gyda Wyn Jones, oedd e dwy'n y tair mwynedd yn ifancach na fi, sef my only claim to fame. Diolch yn fyd y fi ar daith o amgylch Llanymddyfri. Mae'n i'n bod yn bleser gael eich cwmni chi. Tro nesa, chi'n gyrru ar A470. Byddwch gyrru trwyddo. Stopiwch. Diolch yn baned.